Herkese merhaba. Bugün masaya yatıracağımız konu testosteron. Yani hakkında en çok yanlış bilginin dolaştığı, hatta bir korku bulutuyla çevrili o meşhur hormon. Ve bu konunun tam kalbindeki o en büyük endişeye, o kritik soruya odaklanacağız. Evet, soru tam olarak bu. Testosteron tedavisi prostat kanserine yol açar mı? İşte bu inanış, bu neredeyse şehir efsanesine dönmüş korku, belki de testosteronun sağlığımız için ne anlama geldiğini kavramamızın önündeki en büyük duvar. Biliyor musunuz, bu düşünce o kadar kökleşmiş ki tıp camiasında bile sorgulanmayan bir dogma gibi. Ama biz bugün varsayımları, öyle deniyorları bir kenara bırakıyoruz, elimizdeki bilimsel kanıtlar ne diyor ona bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Peki, bu mitin karşısında bilim ne diyor? Gelin şimdi kanıtların dünyasına dalalım ve bu yaygın inanışı temelden sarsan verilere yakından bakalım. Bakın, bu slide çok ama çok önemli. Karşımızda Nature dergisinde yayımlanmış dev bir meta-analiz var. Ne demek bu? Tam 44 farklı çalışmayı bir araya getirip incelemişler. Ve sonuç ne biliyor musunuz? Net bir şekilde şunu söylüyorlar. Testosteron tedavisi prostat kanseri riskini arttırmıyor. İşte o, herkesin bildiği sanılan yanlış bilgiyi çürüten ilk ve en güçlü kanıtlardan biri bu. Ve bitmedi. Bir başka devden, New England Journal of Medicine'dan bir kanıt daha. Diyorlar ki testosteron tedavisi alan erkeklerde prostat kanseri görülme oranı almayanlarla birebir aynı. %1.1'i %1.1. Yani tedavi riski zerre kadar artırmıyor. Bu da çok net bir bulgu. Peki tamam, tedavi riski arttırmıyor, anladık. Ya vücudun kendi ürettiği doğal testosteron, yani kanında yüksek testosteron olanlar daha mı riskli? İşte 3800'den fazla vakanın incelendiği bu çalışmada hayır diyor. Ne doğal testosteron seviyesi ne de diğer hormonlar prostat kanseri riskini tahmin etmemizi sağlamıyor. Yani o yüksek testosteron tehlikelidir miti burada da çöküyor. Şimdi sıkı durun çünkü bu bulgu hikayeyi tamamen baş aşağı çeviriyor. Bazı çalışmalar riskin yüksek testosteronda değil, tam tersine düşük testosteronda daha fazla olabileceğini gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu da o basit testosteron eşittir kanser denkleminin ne kadar hatalı olduğunu gösteriyor. Peki nasıl oluyor da bu mümkün? Bu çelişkiyi nasıl açıklayacağız? İşte bu noktada bilim devreye giriyor ve bize çok zarif bir model sunuyor. Prostat doygunluk modeli. Bu teori, az önceki kafa karıştırıcı gibi görünen bütün parçaları bir araya getirip mantıklı bir resim oluşturuyor. Modelin söylediği şey aslında çok basit. Diyor ki, evet, prostat hücreleri büyümek için testosterona ihtiyaç duyar ama bu ihtiyaç çok düşük bir seviyede karşılandığında, yani hücreler doyduğunda siz dışarıdan ne kadar testosteron verirseniz verin, daha fazla büyümeyi tetiklemiyor. Tıpkı ıslak bir süngere daha fazla su dökmek gibi. Sünger zaten doymuş, daha fazlasını ememez. İşte bu model, tedavinin neden riski arttırmadığını gayet güzel açıklıyor. O halde madem testosteronun o korkulan kötü adam olmadığını bilimsel kanıtlarla gördük, o zaman sormamız gereken yeni bir soru var. Bu hormonun gerçek rolü ne? Gelin şimdi konunun bu yüzüne bakalım ve testosteronun aslında ne kadar hayati olduğunu görelim. Dürüst olalım, testosteron deyince çoğumuzun aklına ilk olarak libido, kas gücü yani cinsel fonksiyonlar geliyor değil mi? Ama ya size bu hormonun görev tanımının bundan kat kat daha geniş olduğunu söylesem? İşte bu liste resmin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Düşük testosteron sadece cinsel hayatı değil, tepeden tırnağa tüm sağlığı etkiliyor. Bakın metabolik sendrom, tip 2 diyabet, kalp damar hastalıkları, kemik erimesi, kas kaybı, depresyon, hatta beyin fonksiyonlarında gerileme. Tüm bunlar düşük testosteronla ilişkilendiriliyor. Hatta tüm nedenlere bağlı ölüm riskini bile artırabiliyor. Yani artık şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, testosteron sadece bir seks hormonu değil, bütünsel bir sağlık hormonudur. %56. Bu rakamın üzerinde biraz duralım. European Heart Journal gibi prestijli bir dergide yayınlanan çalışma diyor ki, eğer düşük olan testosteron seviyenizi normale, yani optimal seviyeye çıkarırsanız herhangi bir sebepten ölme riskiniz %56 oranında düşüyor. Bu inanılmaz bir rakam ve hormon dengesinin genel sağlık ve uzun ömür için ne kadar hayati olduğunun en somut kanıtlarından biri. Peki, madem normal seviyelere dönmek bu kadar önemli, o zaman normal ne demek? İşte işin en aldatıcı olabilecek kısmı burası. Çünkü laboratuvar sonuç kağıdınızda yazan normal aralık sizin için optimal anlamına gelmeyebilir.
Bakın, bu karşılaştırma gerçekten zihin açıcı. Şimdi düşünün, 40 yaşında bir erkeksiniz, kan tahlili yaptırdınız ve testosteronunuz 320 çıktı. Raporda normal yazıyor çünkü referans aralığının içinde. Ama bilimsel çalışmalara baktığımızda bu 320'lik değer 85-100 yaş arasındaki bir erkeğin ortalama değerinden bile düşük. Soru şu, 40 yaşındaki birinin sağlığı için 90 yaşındaki birinin ortalaması normal sayılabilir mi? İşte normal tuzağı tam olarak bu. Bu tabloda durumu çok net özetliyor aslında. Görüyorsunuz, yaş ilerledikçe ortalama seviyeler doğal olarak düşüyor. 30'lu yaşların ortasında ortalama 668 olan değer, 85'in üzerinde 376'ya kadar iniyor. Yani laboratuvarların kullandığı geniş, normal aralığın alt sınırı, genç veya orta yaşlı bir erkek için fizyolojik olarak aslında düşük bir seviye olabilir. İşte bütün meselenin özü bu. Amaç sadece normal aralıkta kalmak, yani sınıfta kalmamak değil. Amaç kendi yaşınız ve sağlık hedefleriniz için optimal olmak, yani sınıfın en iyilerinden olmak. Arada dağlar kadar fark var. Peki bu optimal seviyeye nasıl ulaşacağız? İşte bu noktada klasik, rakam düşük ilacı ver yaklaşımından daha fazlasına, yani bütüncül ve kişiye özel bir bakış açısına ihtiyacımız var. Bu yeni yaklaşımın iki temel taşı var. Birincisi, sonuçla değil, nedenle ilgilenmek. Yani testosteron neden düştü sorusunun cevabını, kök nedeni aramak. İkincisi de herkese aynı reçeteyi yazmak yerine tamamen kişiye özel, onun hayat tarzına, genetiğine, ihtiyaçlarına uygun bir yol haritası çizmek. Ve şunu unutmamak lazım, ilk adım her zaman dışarıdan hormon vermek değildir. Çoğu zaman asıl çözüm temelleri onarmakta yatar. Yani beslenmeyi, egzersizi, stresi ve en önemlisi uykuyu düzeltmek. Bu temel yaşam tarzı değişiklikleri, vücudun kendi hormon fabrikasını yeniden çalıştırması için çoğu zaman yeterli ve şaşırtıcı derecede güçlü olabilir. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi en sonunda hem bilimsel hem de biraz felsefi dev bir soruya getiriyor. Acaba hormonlarımız azaldığı için mi yaşlanıyoruz, yoksa yaşlandığımız için mi hormonlarımız azalıyor? Bu tavuk yumurta misali bir soru ve cevabı belki de kişiden kişiye değişiyor. Ama kesin olan bir şey var ki bu hormonların dengesi, yaşam kalitemizin ve sağlıklı ömrümüzün anahtarlarından biri. Ve bunu anlamak belki de her şeyin başlangıcı.